Nab nplej qoos yog nab puv txhua ntxiag. Txoj nplej ntawd hlob dhau ntau lub caij nyoog. Ntu yub kav mus rau ua plab, ntu ua plab kav mus rau ntu ua paj, ntu ua paj kav mus rau ntu ua nab, ntu ua nab kav mus rau ntu ua ntxiag. Hauv zaj npau suav, Falaus pom nab nplej qoos thiab zoo. Ntawd yog lub sij hawm tom qab txaus nplej txhawv thiab siav. Saib nab nplej uas too rawv ntsis ces paub hais tias yog nab uas qoos. Nab nplej tsis qoos yeej muaj txaus plaub tiam sis tsis muaj ntsiab thiab tsis too taug. Cov neeg ua nplej, thaum lawv pom nab nplej tsis too ntawd ces yog nab nplej tsis qoos. Lub keeb tiv ntawm nab nplej tsis qoos vim yog caij nyoog fuab cua tsis zoo. Thaum nplej pib txhawv yog raug cua ntxawj thiab ntuj qhuav ntev ces yuav ua rau nab nplej tsis qoos. Yog li ntawd lub ntxiab ntawm Falaus ob zaj npau suav yog li cas? Xam Sab, kuv yeej xav paub lub ntsab has txug ob zaj npau suav, tab sis vim kuv tsis txawj, txhaj txhais tsis tau koj zaj npau suav. Tsis muaj tus tswv txawj ntse, foom pub kom muaj tswv yim to taub. Tej neeg tshwm los ua neej puas yuav txhais tau npau suav saum ntuj? Nim no kuv txhaj ncu txug, hnov qaab lub txim nwg yog kuv nkaug. Thaum Vaj Ntxwv Tshim rau wb ntes tug xaib mov kaw kaum tib thaj, muaj tug ua qhev xab ncaj, yog neeg Yudais raug luag lam txwm, moj yam ncaj nceeg txawj ntse. Nwg yog tug txhais kuv zaaj npau suav. Ib zaaj npau suav muaj txeeb, kuv no tau txo ho nwg raug tua. Kuv hais kom coj nwg los ntsib kuv, nrog txhais kuv zaaj npau suav. Li ntawd tij Yauxej thiaj tau sij hawm los qhia tshwm nws kev txawj ntse. Nws yuav sub txhais Vaj Ntxwv zaj npau suav ua ntej lossis nws yuav piav tso qhov uas luag liam txwm rau nws ni? Ua cas ntev ua luaj tsis pom tij Yauxej tawm los? Yuav tsum tau nug lub teev txawj ntse. Vaj Ntxwv tawm lus kom coj tij Yauxej los ntsib, tiam sis ua cas tsis pom tij Yauxej tawm los tas? Yauxej ua li cas thaum Vaj Ntxwv Falaus caw nws los ntsib? Vajluskub qhia hais tias lawv maj nroos coj Yauxej tawm hauv tsev rau txim los chais hwj txwv, ntxuav cev thiab hloov ris tsho. Lawv mam coj nws los cuag Vaj Ntxwv. Chiv Keeb tshooj 41 nqe 14. Koj yuav tau xam peb ncua sij hawm los ua ke koj thiaj yuav paub hais tias ua cas yuav ntev nws thiaj tuaj txog chaw. Tim ib, sij hawm pib ntawm Vaj Ntxwv lub loos mus rau tom tsev rau txim. Tim ob, sij hawm chais hwj txwv, ntxuav cev thiab hloov ris tsho. Tim peb, sij hawm ntawm tsev rau txim mus rau tom Vaj Ntxwv lub loos. Tos ntev ua rau kuv rawm ntxwb heev. Aub, tij Yauxej tuaj txog tid. Nag hmo kuv ua npau suav, tsis muaj tus txhais kom kuv qab siab. Hnov koj txawj ntse tshaj plaws, tsuas noog luag hais ces paub lub ntsiab. Kuv thov hawm txug Vaj Ntxwv, Tswv Ntuj tus muaj hwj chim tau pub Pob Txhais lub ntsab npau suav, nim no txhais tawm kom Vaj qab siab. Kuv sawv ntawm sab ntug dej, tos nco pum muaj npoj nyuj xya tug, pw twg los rog los zoo, noj zaub tsau npho ntawm sab ntug dej, ces muaj xya tus nyuj yuag, ces pom Pob Txhais khauj khaum tshuav tuag, los nqos xya tus nyuj rog, xav tias yuav rog los yuag li qub. Lim zaj npau suav yam txhawj, pom xya hnab nplej txhawv tau qoos zoo, txhua ntsia nplej puav leej qoos, muaj xya hnab nplej nplua tawm tuaj nqos, txiv kaj siab thaum tsim los, cia li txhais qhia kom kuv qab siab. Txawm tas ob zaaj npau suav, tab sis tsuas muaj tuab lub ntsab xwb. Tswv Ntuj qha rau Vaj Ntxwv, yam yuav tshwm lug rau teb chaws no, xya nyuj rog yog 7 xyoo, xya hnab nplej qoos kuj yog 7 xyoo. Txuj no dej cua yuav txwm, 7 xyoo ib yiv yuav muaj nplua mas, xya nyuj yuag yog 7 xyoo, xya hnab nplej nplua kuj yog 7 xyoo. Qoob loo tsi zoo txhua qhov, 7 xyoo tshaib nqhis tom qaab yuav txug. Npau suav tshwm muaj ob zog, Tswv qha ua ntej mam muaj li ntawd. Yam Vaj Ntxwv yuav tsum txhawj, yog xaiv neeg ntse lug ua tus thawj, kab ntse ncaj ncees txhum txhum, khaws qoob loo tseg hauv xyoo muaj ntau, ua txhaab lug muab ntim ca, npaaj tseg tau 7 xyoo muaj kev tshaib. Ib tsoom kuv cov tuav xam, nrhiav twg thiaj tau tus neeg uas muaj Vaj Ntsuj Plig los nyob nrog, cia ua tus thawj cawm peb cov neeg, koj thiaj to taub txhua yam uas yog tus Tswv tau tham qhia koj. Tsis muaj leej twg cuag koj los ua tus coj ntawm kuv haiv neeg.